Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 12 tarík Julai 2026, aijjar hóbor óilde, ARSA r torfóttun ekkán video message diyé de, iín odda Bangladec odda Bormar dormiyanit Rohingya ókkolore wafes aníbar babote mocora gorédde iín ar Arkanor mazé zoro zoriya manúic ókkol duk fadde iín odda Malaysiar mazé asé de Rohingya híinore ham hozzor entezamor babote aró endilla Rohingya ókkolor ehón kemor mazé hálot hóraf ódde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zibá Rohingya koumor uore deri foijjonto zetó zulum gorí aiyér bordac gorí nofariyóre kessú Rohingya báiyain mili zuliyóre Arkanor zominottún Rohingya ókkolore hefazot goríbo buli hoi zibá organization Arakan Rohingya Salvation Army boinné ibár spokesperson Sheikh Burhan hoóde ibár torfóttun uggúa video message loiyóre hotá hoiyé, 11 minit foijjonto asé. Ar hé video híinottún kessú key points ókkol íbaye hoiyé de hotá mutabek saá dóite gile íbar torfóttun hás gorí ehón mousumor hálotor zoriya zor ókkol beca beci donor zoriya Rohingya ókkol ar Bangladeci ókkol beca beci nuksanir hálotor mazé soler, hás gorí Bangladeci ókkolor uore ziín ehón zoror zoriya ar dholor zoriya, boiyaror zoriya family ókkol zetará niki nuksani óiye itarálla buliyóre sinta zahér goijjé. Fúañti fúañti Rohingya koum ziín niki Bangladecor kemor mazé asé, hás gorí zetarár family ókkol haindá báñgiyóre mori giyé goi, itarálla yó sinta zahér goijjé, fúañti fúañti hítaralla dua yó goijjé. Ar ziín Rohingya ókkol Mog bagi Bormar militaryr zulumore bordac gorí nofariyóre nizor janore de forba nogorí bút loi fare ze kessú torika asé, iín loi Malaysia, Indonesia zaiyóre sára loi de ítarare tarár janor malor hefazot goijjé ar sára diyé de yíanolla Malaysiar da Malaysiar public ókkolore cúkuriya goijjé, ar Indonesiar public odda hókumotor yó cúkuriya goijjé ze Mog bagir zulumor zoriya genocide ottún basiyóre zaiyóre sára loi de yíanolla honóttor mazé ARSA r torfóttun iínore ehsani honóttor noforáibo buli hoiyóre yó hoiyé de dahá giyé. Akhérkar endilla ziín Rohingya ókkol dec bidecót asé, itaráre yó Arakan Rohingya Salvation Army loi miliyóre ham goríbolla ar Arkanor zominor mazé zaiyóre ham goríbolla buliyóre yó fura Rohingya koumore dawot diyé de dahá zar. Fúañti fúañti zibá niki Commander Khaled asé, ibá yar age ground force ziín asé, iínor operational zibá commander accíl, ibáre endilla Abu Ammar Jununir átor nise endilla zimmadari hísabe ground force or commander hísabe zimmadari dil. Ehón Abu Ammar Jununi Bangladecór ziyólor mazé ar híbar zimmadari adai gorí nofaredde hísabe Abu Ammaror zaga híanore zibá Commander Khaled asé, ibáre toitta zimmadari hísabe diyé buli hoiyóre elan goijjé de dahá za. Ehá ziín niki organization or highest council asé, itarar torfóttun mocorar sáte faisala goríyóre toitta interim chief commander ARSA r zimmadari diyé ar dedún kanuni statement bair goríbo, íbar sil foribó endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá tará noiya noiya elan goilleyó Arkanor zominor mazé tará dhothi asé de yíanolla buliyóre beggúne mili zuliyóre ham goríbolla dorhas goré. Ehá Bangladecór mazé ze Ruáingga gín niki sára loiyé, iínoré Bormaye wafes nizaibó, endilla hoi duniyar muúntu buz der, ar din bodin Bangladec loiyó mocora goré fán goríyoré thaim haçar, honó dhilla fissá zai zaiyoré endilla gorédde dahá za. Ehá ziín Bangladecór embasi asé, itarar loi Bormar ziín niki Lawaka Wenji thana asé, itarar dormiyani mazé goto hailla uggúa mocora Ruáingga ókkolóre wafes lizaibar ziín niki ham ókkol, nengenta sizaiyé keppiya ziínor babote alok goríyoré mocora uggúa goijjé, ar zibá niki Bormar Lawaka Wenji thanar zibá Pitonsu Wenji Min Chain zibá niki asé, ite loiyoré Bangladecór embasadar Bormat asé dé Muhammod Monowar Husen hoóde ibár loiyoré alok gorí mocora goijjé, eén hoiyoré Bormar militarir torfottún elan goijjé dé ettún zana giyé. Ehá, e mocorar dormiyani mazé Bormar dá Bangladecór dormiyani mazé ziín niki ek decóttu ek decór pablik ókkol aza goríbo dé, ítarar decór bútoror gólibar biza ziín niki asé, bizar mamalar babote mocora goijjé, dui decór ziín niki ged ókkol asé, iínor hálotor babote, ar Arkanottún Bangladecót sára loiyé dé Ruáingga iínoré wafes loibolla buliyóre duní decór torfottún ham gorédde iínor babote yó mocora goijjé buli hoiyé. Ar endilla ham ziín niki asé iínor mazé Bangladecór torfottún ziín Ruáingga ókkolór list ókkol Bormar héçe foóñsaiyé iínor babote tará Bormar mazé táikke dé híinor hálot babote saik goijjé, ar saik goríyoré ziín list ókkol diyé, iínor mazé muckilati ókkol samna gorá foijjé dé, iínor babote hás gorí tará Bormat táikke dé héndilla sobut fottor furafur goríyoré nizai dibolla buliyóre endilla mocora ókkol goijjé buli hoiyóre yó hoór. Ar Bormaye Ruáingga ókkolóre wafes lizaibó buli hoilé yó endilla din bodin ódode Ruáingga ókkolóre Arkanor zominor mazé zulum goríyoré baár mikká duñrai der. Ar ekzonor dá Ruáingga Bormattún aiccé dé asé dé wafes giyé dé nái, kanuni torika loi sussar gorí zailé yó ítararé dóriyoré ziyól hánar mazé foóñsai de. Ehá ziín ehón mousumi hálotor mutabek saá dóite gilé Arkanor becá-becí thoón ókkolor mazé zór ókkol becá-becí doonor zoriya ziín hál ókkol asé, iín bóriyoré endilla ál zomin asé dé iínor dá dhuippé, dhufonor fúañti fúañti fara ókkolor dá dhufi giyé goi. Ehá ziín Mimbiya, Cokto, Miyó, ziín thoón ókkol asé, eçé yó becá-becí zór diyé, bana Mimbiya mazé dá Ruáinggar fara sairgán, ar Mok fara baki asé dé kula hale 22 fara foijjonto endilla fanir zoriya dhufi giyé goi. Ar zór becá-becí doonor zoriya Mongdu, Butidong ziín niki asé, iínor mazé yó rasta ókkol ziín asé, iínoré fanir goire baijjaiyoré endilla rasta ókkol bañái felaiyé, aza gorí nofarér, manúic ókkol háiti loitiyoré becá-becí duk fadde endilla hóbor mutabek zana za. Ehá ziín Ruáingga ókkol hás goríyoré Bangladecór sára lor ar híinoré borbadi goríbolla buliyóre kessú Mok bagir ejent ókkoló Bangladecór mazé sussar goríyoré fara ar fúañti fúañti endilla tablet ókkoló ané, ar Ruáingga ókkol hítarar fúañti miliyóre endilla kessú kessú ham gorédde yó asé, ar kemor hálotor babote thaime thaime Mok bagir héçe din bodin foóñsadde endilla Ruáingga ókkoló asé, ar Mok bagi ókkol endilla Bangladecór héçake gólodde endilla hodún Mok bagir membor añctho zon foijjonto goto hailla ziín Bangladecór BGP dá APBn 8 asé, itarar torfottún dóijje endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá goto hailla biínna ziyán Bandorbonor Naikkon Surir mazé asé dé Gundum ziyán bodhar asé, yíanor mazé bekanuni golot de héndilla Mog bagir zimmadar añctho zon foijjonto BGB dá APBn or torfóttun miliyóre operation uggúa salaiyé de ibá mari dóra foijjé, en hoiyóre hoór. Ehá border or hañsat mari endilla andecá lagedde lorasora dikíyore manúic híinore tuwai taiyore zoldi dóri felaiyé. Ar zin zimmadar ókkol asé itarar torfóttun tará Bangladecór mare góille de kiyólla ar ki moksód loi góille de ar hítara ki ki goríbar tarár nozoriya inor babote ehón hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun investigation gorér buli hoiyóre hoódde daházar. Ar zodi endilla honó ekkán hóraf kam goríbolla, Bangladecót gólibolla kucíc gorédde endilla kanun mutabek saik gorónor mare faiyé de óite gile tarár hélaf action loibo buli hoór. Ar hítara loiyóre Kuki Chin National Front, KNF, zin niki asé, itará loiyóre endilla milmilat ar Arkanor mare zaiyóre Mog bagir fúañti military loi larái gorédde endilla hoiyóre hoór. Ar Bangladecóttun 5000 or uore foijjonto Mog bagir mare fous giyé ar hítarare Rohingyar zaga zomin górbari zin asé, inore dibo buli hoi, endilla lalsi ókkol donor zoriya beca beci Bangladeci ókkol Arkanor mare Mog bagir loi mili endilla Rohingya koumor uore zulum gorédde yó beca beci asé. Ehá ziyán refugee camp asé, inor mare yó nizor fuaindóre, biçiyaindóre mari feledde endilla januaror ham ókkol ó gorédde daházar. Julai macor 9 tarikka binna 1 baze 20 minitor mare ziyán camp 6 block B6 asé de yíanor mare ekkán mamela óiye, ehá uggúa Rohingya zibar nam Ahetiya Nur Hok, zibare Borma nam Monti Naim buli hoó, ite nizor beçire ar fuaindóre endilla kub mariyóre mari felaiyé, ar diba niki dhoóñr fua asé, iba toitta ziyata asé, dhaktarhánar mare dabai gorér, ehá ite mari felaiyé de híbar mare itar beçi ar ebbe fua gura diba niki asé, iba ódode zohóm óiye, ehón dhaktarhánar mare fua dhoóñr diba niki asé, iba endilla toitta dabai ocúd gorér, duizon moijjé, ekzon zohóm óiye, ar endilla hítare dóribolla ar mamela sóiyi ki de inore saik goríbolla tuar hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar din bodin endilla kemor mare hóraf ham ókkol beca beci solér ar hínore action lonor mare fissá zargói nakamiyab ódde daházar. Ehá ze Rohingya gin niki Malaysiar mare zaiyóre sára loiyé, itarare endilla Malaysiar uggúa noiya refugee registration document, DPP ziba niki program asé, iba mutabek endilla zin Malaysiar hókumot asé, itara 78 zonore refugee status diyé ar 25 zon foijjonto program híba mutabek ham goríbar laikká en hoiyóre Malaysiar Home Minister or torfóttun parliament ore juab diyé de yíanor yó zana giyé. Ar Malaysiar Home Minister Saifuddin ziba niki asé, ibar torfóttun parliament ore lekíyore goto hailla juab diyé de, zin programor foila hissar mare hás gorí Rohingya koum zin ziyólhánar mare detention center or mare asé de itarare wapes decór mare fargai dibolla toiyari gorí héndilla raikké de inore saik gora giyé. Ar héndilla Jun mac 2026 foijjonto saá dóite gile 128 zon Bormar Rohingya zin niki asé, itarar bútore 127 zon foijjonto dhoóñr beçain, ar endilla ekzon maiyafua, ar dinore special detention center or mare hás goríyore bidur firak ziyán niki asé, eçe foóñsaiye, ar héttun 78 zon, zinor mare 77 zon beçain, ekzon maiyafua, zinore refugee status ókkol diyore, zin ham ókkol asé, inore goríbolla interview ókkol completely ói giyé goi, ar tarar procedure zin niki asé, in tarare endilla hamor mare lagi zaile mottor ziyólottú niyalaiyore endilla hamor mare dóra dibo, endilla hoi hókumotoré endilla juab hísafe diyé parliament member ókkolore, ziín lawmaker ókkol asé. Ar ziín hókumotor torfottún register goijjé dé asé, iín toita endilla foóila hissá hísafe goijjé dé éçe 4010 zon foijjonto, ziín ziyólor kedi ókkol asé, iínoré goijjé dé éçe 4008 zon foijjonto Ruáingga ar ekzon Sudani ar ekzon Siriyar buli hoiyóre hoiyé, hé group híinor mare 2746 zon foijjonto beçain, 632 zon beçiyain, gura morotfuain 392 zon, maiyafuain 240 zon, ar bedor facility mare hás gorí taráre toita raikké, ar héçe 400 foijjonto manúic rakí fare dé héçe edún raká giyé, endilla hoiyóre hoiyé. Dusra hissá programor babote saádde óite gile, zentará refugee card ókkol Malaysia mare dóijje, itaráre list gorá zaibou, ar saik gorá zaibou, ar ham goríbar toita entezam gorá zaibou, endilla hoiyóre hoiyé. Ar registration iín complete hókumotor torfottún December 31 tarík 2029 or mare furafur goríbolla Malaysiar hókumotor torfottún moncá goríyore raikké, endilla hoiyóre hoódde dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.